qqleɣ ɣer Ǧumaggu, aḍar-iw ɣer mani yejbu. D acu yellan di Maggu? Ayɣer s-yenna ma ɛeṭṭleɣ ɣer Ǧumaggu, aḍar-iw ɣer mani yejbu? Ad ziɣ necṭet akka cwiṭ. Ini-as Lwennas Meɛtub, ma ɛeṭṭleɣ ɣer Ǧumaggu, Maggu mačči d tafsut, d anebdu. May dayen, ad tekfu tqejmurt-nni, d anebdu. Ini-as ɣef yemma-s, ini-as ma ɛeṭṭleɣ ɣer Ǧumaggu, aḍar-iw ɣer mani yejbu. Ɣas ad yeqsiḥ unebdu, ɣef medden ad yizid wurɣu. Ahat, ahat, ay Iwaḍiyen. Xemmet! D acu-tt, d acu-tt, akken i s-yenna Muḥya. D acu-tt, d acu-tt, ma ɛeṭṭleɣ ɣer Ǧumaggu, d acu yellan di Maggu? Yella deg Iwaḍiyen, yella deg Iwaqquren, yella di Bgayet, yella di tmurt n Lezzayer s umata. Mačči ɣas di tmurt n Lezzayer, ayen d-yellan di Maggu yettili irkul deg umaḍal. D lɛid. Ɣef anwa i tt-id-yiwi? Ɣef yemma-s. Ini-as ma ɛeṭṭleɣ ɣer Ǧumaggu, aḍar-iw ɣer mani yejbu, ad am-n-beddeɣ ɣef qerru. Ad yerḥem Rebbi Lwennas Meɛtub d yergazen d tlawin yeɣlin i wakken ad nessiwlet tutlayt-nneɣ tayemmat. Akka, tanemmirt-nwen, akka, tamaziɣt bu ssawil. Ad iniɣ kan iseggizen n taddart n At Ulḥaǧ, ilaq ad ten-nɛiwen, ilaq ad sen-nefk afud, u daɣen ur ntettu ara daɣen tiregwa n Txessawet, afud igerrzen yakk-nni, u daɣen ur ntettu ara yakk inaẓuren yettilin yakk di taddart, ama d afennan, ama d amedyaz, yakk inaẓuren akk n tɣiwant, yakk inaẓuren n tmurt n Leqbayel. Afus deg ufus, iseggizen ad awen-ldin tawwurt, ilaq ad sen-tefkem udem igerrzen, ala xaṭer yal Remḍan ttaken-awen-d dagi yakk-nni timliliyin yecban tigi, timliliyin igerrzen, tukksa n lxir. Tombola. Wi bɣan ad yaɣ itiki n tombola, 15 000 euros tiki, tzemrem ad tseqsim ɣer Belqsem, Farid, Buɛraba, Fahem. Si ẓer-ik, acu?